Pamiarsa, sios sesolahan Pesta Kesenian Bali warsané mangkin taler nyuguhang makudang-kudang lomba. Silih tunggilnyané wimbakara Taman Penasar. Saking Duta Kabupaten Badung ring wimbakara inucap, prasida kaunggahang murda amrih sukaningrat, sané polih inspirasi saking kahanan jagat ritepengan mangkin ring tengahing panglimbakan pariwisata. Amrih sukaningrat, tegesnyané pinaka pangupaya ring sajeroning ngwetuang kahanan jagat sané sukerta, muatang karayuan jagat. Patitis inucap munggah mawit saking kahanan jagat ritepengan mangkin, sané sampun kaadungang sareng panglimbak pariwisata, sané ngawinang kramané wantah urati ring sajeroning ngrereh pangupa jiwa, nanging nyansan lali tur ngreret antuk nglestariang adat budaya druéné. Ring sesolahan inucap, Duta Kabupaten Badung Sanggar Seni Werdi Budaya, Désa Adat Kelan, Kecamatan Kuta, maktayang tembang-tembang sané dados pakibeh, tios sumber sastra sané kaadungang, taler ngicénin pelatihan majeng samian seniman. Mawinan sami sané tedun kantun pemula, sané ngawinang muatang latihan sané sumaken, mangdané sida nyuguhang sesolahan sané luih, nglangenin tur nglangunin. Kehidupan di masyarakat itu akhirnya kita angkat, dibawa ke sini, daerah yang terimbas pariwisata. Bagaimana? Kemudian ada kekecewaan diperankan oleh antagonis. Antagonis itu bahwa dia kecewa karena pada saat kesibukan itu dia diajak berlatih, diajak mekidung, diajak untuk ngayah dan yang lain-lainnya, itu yang menyebabkan dia kecewa. Akhirnya di sinilah akhirnya ada terbentur positif negatifnya, diselesaikan dan diberikan pencerahan lewat isi-isi agama itu yang melalui dan juga gending-gending yang akan kita tampilkan sesuai juga dengan kriteria yang, apa namanya, digariskan oleh, apa namanya, kriteria Taman Penasar ini. Berapa tembang? Ya, enam tembang, empat tembang dan dua pilihan. Itu pun tembangnya sudah ditentukan. Ini yang sulit mencarinya ke sumber-sumber yang sesuai dengan alur cerita itu. Jadi dari Kelan, apa pesan yang ingin disampaikan kepada masyarakat luas yang menonton terutama, Pak? Ring sajeroning sesolahannyané, taler kajangkepin tokoh antagonis sané sampun wadih ring kawéntenan jagaté mangkin. Malarapan Taman Penasar, majanten kaicén panguruhan indik asapunapi tata cara antuk uning tur ngwikanin kawéntenan jagat sakadi mangkin. Juliana, Bali TV.